وصلى الله وسلم على من لا نبي بعده وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. N na Ala tentoo koolaa subhanahu wa ta'ala, aniŋ n na saloo n na kuntiyo meŋ keta Muhammad, n be Ala daani la fara sala finkontiri ɲiŋ ma, a niŋ a la kiisoo jiida a ma, a niŋ a dunkewolu aniŋ moo mennu bulata wolu nooma kuu ɲimmaa baaroo la ka taa fo janniŋ alkiyaamoo looloo. Wo koolaa m be baadiŋ misilimoolu bisimillaahi la Kembujei saatewo kono, ɲiŋ Ala la ɲiŋ buŋ horomariŋ kono, meŋ mu jaamaŋo ti, kaabiiloo ɲiŋ na, kaabiiloo ɲiŋ kono, puru ka beŋ niŋ n na alifaa, meŋ mu Cheikhuna Cheikh Omar Faba Jide ti, Allah yahfazuhu, puru a si n kaccandi feŋ na, meŋ ye a loŋ ko n na diinoo fondement mu wo le ti, diinoo buloolu, i bee ka loo meŋ kaŋ, puru a si baadiŋolu kaccandi wo la. Niŋ wo le mu Ala kiliŋbayandoo ti, Ala kummaayaa mu muŋ ne ti moo kuŋ kiliŋ kiliŋnaalu ye, aniŋ fanaŋ jamaanoo ye, a tanoo, wo le mu Ala kiliŋbayandibaliyaa, Alamaa Ala ye n tanka a la, niŋ wo naata jamaanoo kaŋ, wo ka muŋ toora le sii moo kuŋ kiliŋ kiliŋnaalu ye ma, aniŋ a ka muŋ toora le sii jamaanoo ma, duniyaa kono jaŋ aniŋ alkiyaama. Komiŋ nte ɲina la ɲiŋ na fo ŋa alifaalu fanaŋ jayi, mennu ye a loŋ ko wolu le be dindiŋolu fee kaabiiloo kono jaŋ, mennu ye a loŋ ko kabiriŋ ɲiŋ misiroo, a be misiriyaa la, fo a be jaamaŋyaa la, i be dindiŋolu fee jaamaŋ ɲiŋ na kuwo to, aniŋ londoo ɲiŋ hidimandoo to, aniŋ kaabiiloo hidimandoo to, diina kuwo to. M be duwaa la fo Ala si wo alifaalu ɲiŋ fanaŋ mee dindiŋolu ɲiŋ ɲaato, Ala si dindiŋolu mee i nooma, Ala si kambeŋo niŋ tankoo niŋ ɲaalotaa niŋ yiriwaa sabatindi kaabiiloo ɲiŋ kono. M be a fo la Cheikhoo ye a si bisimilla, Alamaa Ala ye a mantaa beŋ. Lamoyirilaalu fanaŋ, Ala si i mantaa beŋ lamoyiri kuu ɲimmaa la. فليتفضل الشيخ مشكورا مأجورا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. N na Ala Taalaa tentoo koolaa, aniŋ ka sali kiilaa ma, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, kiilaa miŋ ye n yaamari ko n si sali a ma, a faŋo ye a yitandi ko moo miŋ buloo jaata moolu bee ti, wo le mu moo ti, i ye a too fo miŋ ɲaa la, a maŋ sali ate kiilaa ma, sallallahu alayhi wa sallam. Alamaa Ala neema la kiilaa ma, a niŋ a la saahiboolu niŋ a la dimbaayaalu, a niŋ a la diinoo faasaalaalu niŋ a koyindilaalu, aniŋ minnu ye i seŋo loo wolu sinnoo kaŋ, kabiriŋ tiloo la fo ka naa bii la, fo ka taa luŋ labaŋo la, m be muumee beŋ na Ala ye a duŋ meŋ na, tabaraka wa taala. Wo bee koolaa, m be baadiŋ maabeelaalu kontoŋ na, m be kaabiiloo alifaalu kontoŋ na, m be n na kafuɲoolu kontoŋ na, minnu keta ɲiŋ beŋo kumandilaa ti, Abu Hamza aniŋ Abu Abdillah aniŋ i ɲoŋ doolu, ka i kontoŋ musilimeyaa la kontondiroo la, ka a fo i muumee ko, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɲiŋ keta seewoo baa ti, Ala ye laɲini n na beŋo na, bii ɲiŋ alansara koolaa, ɲiŋ waati barakamaa, ate Ala n na buŋ kono jalla wa ala, Miŋ mu n na beŋ kerekeroo ti, wo lemu ka ɲoo hakkiloo bulandi n na diinoo la. N na diinoo miŋ mu m bulu feŋ ɲontaŋo ti, miŋ keta n na jaŋ naa sababoo ti duniyaa. Niŋ n taata fanaŋ n be n dantee la miŋ. Ka ɲoo bendi, ka kacaa wo diinoo la, wo mu kuu kummaayaariŋ baa le ti baluwo kono. Adamu Ala la mantaa beŋo ne ti joŋo ye. Ka i ɲaa tilindi a la diinoo la, a kacaa ye ke i la sooloo ti, a loŋo ye ke i la haajoo ti, i ka i la waatoo taa ka sii ka i lamoyi Ala la, aniŋ kiilaa sallallahu alayhi wa sallam. Wo la, wo mu Ala la mantaa beŋo le ti a la joŋo ye. A lafita miŋ na hayiroo la, a ka wo le bula wo moolu kono, Alamaa Ala ye m bula a la hayira joŋolu kono. N na baadiŋolu, i ye a yitandi n na ko kafoo le bi jaŋ miŋ mu n na ɲoolu la kafoo ti. Minnu ye a loŋ ko i ye i faŋ kafu ɲoo ma, i ye ɲiŋ ɲiniŋ karannaalu bulu, ko i se i karandi i la diinoo la, i se i karandi Ala la aniŋ kiilaa la sallallahu alayhi wa sallam, wo keta i la sooloo ti. I maŋ i foɲo suutoo niŋ tiloo, i be taa niŋ naa ke la, i be katakuwolu ke la, fo i se feŋ suutee noo kitaaboo to miŋ jiita kiilaa kaŋ sallallahu alayhi wa sallam, i se feŋ suutee sunnoo to kiilaa niŋ miŋ naata alayhi salatu wassalam. Wo mu kuu baa le ti, a mu mantaa beŋ baa ti. Baawo niŋ ŋa korosiroo ke, neeneeroo, a dunta moolu miŋ na mooyaa kono moolu bee ti, wo le mu n na ɲoolu ti. Komi neeneerilaalu ye minnu neenee, ka i ke jele feŋo ti. Moo kundaa to, moo ti jee i ye minnu neenee, i ye i ke jele feŋo ti miŋ tambita n na ɲoolu la. Komi sukulaalaa ka a fo ɲaamiŋ, خدعوها بأنها حسناء والغواني يغرهن الثناء. I ye musoolu neenee miŋ na, wo le mu i ɲiiɲaata le, you are beautiful, you are nice, i looɲaa beteyaata le, Miss Kembuje, aniŋ wolu niŋ i ɲoŋ doolu, i ka wo kumoolu lelu fo i ye, i be i neenee kaŋ. Aduŋ n na ɲoolu, ko sukulaalaa ye a fo ɲaamiŋ, itolu jamaa be jayiroo ke i taa le. I la ɲiŋ tabiroo diyaata, i la ɲiŋ faanoo ŋa a jiibee, ɲiŋ sammuntolu taa ɲiiɲaata baake. Wo saabu la, niŋ i ye korosiroo ke, waafiri feŋ wo waafiri feŋ, niŋ jowolu lafita a ye janjaŋ, moolu ye ɲaa ye tiliŋ a la, i ka musoo le ke portrait ti a bala. Kabiriŋ saafunoolu, kabiriŋ daakuuraŋolu, feŋ wo feŋ, niŋ a be waafi la, niŋ i lafita moolu ɲaa ye tiliŋ a la, i ka musoo le portrait a bala. Niŋ i be a portrait la a bala fanaŋ, i ka a portrait je ɲaamiŋ, wo maŋ jara ŋa wo fo ɲoo ye. Essencerie to, plenoolu kono, sekiteriyaalu, aniŋ wolu niŋ i ɲoŋ doolu, i ka n na ɲoolu lelu ke jee. Niŋ i naata plenoo kono, niŋ a be feŋ wo feŋ dii la i la, a ye muyi i ye foloo, excuse me, a ye a faŋ jelandi i ye foloo. Daa wo daa. Wo keta moolu ɲinandilaa ti, a keta n na ɲoolu feŋ baa ɲinandilaa ti, luŋ paree la, luŋ beŋ-ɲooyaa la, miŋ mu luŋ labaŋo ti, يوم يقوم الناس لرب العالمين. Luŋ miŋ moolu bee be wuli la Ala ye subhanahu wa ta'ala, i la kaburoolu kono, حفاة عراة غرلا بهما. قيل وما بهما يا رسول الله؟ قال ليس معهم شيء. Moo bee bi naa a 12, feŋ te i bulu, i siŋ kenseŋo, samata te i la, i bala kenseŋo, faani te i la, i la sotofeŋo bee, i ye miŋ soto duniyaa, i ye a bee tu naŋ duniyaa moolu bulu. Niŋ moo miŋ ka i miira wo luŋo la, wo maariyo be a ɲaa tiliŋ na a la diinoo le la. A be a loŋ na ko soola te a la, haaji te a kunna, kuu te a kunna miŋ warata ka a la diinoo topoto. Ɲiŋ kamma, niŋ a niŋ Ala benta subhanahu wa ta'ala, wo luŋ ɲiŋ si diyaa a la. Alamaa Ala ye wo luŋ diyaa n na. Wo saabu la, a keta n ye sewo baa ti, niŋ ɲiŋ kafoo moolu, n na ɲoolu, i la sooloo mu karaŋo le ti. Niŋ i naata a jiibee hani n na aada bundaa la, ntolu la Mandinka kundaa to, i ka miŋ fo wo le musoo la karaŋo a maŋ jamfa. Niŋ a ye qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, niŋ a ye wo noo doroŋ, a ka a ye n te a be a la saloo ke noo la wo le, a ka a ye. Wo fanaŋ mu neeneeri kumoo doo le ti. Kiilaa la musoolu sallallahu alayhi wa sallam, miŋ keta Aisha ti, radiyallahu anha, aniŋ Ummi Salama, aniŋ Hafsa, aniŋ Ramla, aniŋ wolu niŋ i ɲoŋ doolu, wolu le ye kiilaa la buŋ kono sunnoolu funtandi naŋ moolu kaŋ. Aisha tarata le radiyallahu anha, kewolu ka taa sii a koto a ka i karandi kiilaa la sunnoo la, sallallahu alayhi wa sallam. Woto ka a fo musoo la karaŋo maŋ jamfa, wo mu neeneeri kumoo le ti, bari jamfa kumoo le fanaŋ mu a ti. Musoolu tarata kiilaa jamaanoo, i ka naa kiilaa kaŋ. I ka a fo a ye luŋ diŋ na, n fanaŋ be diinoo karaŋ na ite kiilaa bulu luŋ miŋ. Woto ntolu fanaalu ɲanta wo ɲoŋ doo soto la n na jaŋ. Minnu be n hakkiloo bulandi la wo saayibe musoolu la, Lansaari musoolu, minnu ka naa kiilaa kaŋ, sallallahu alayhi wa sallam, i ka a ɲininkaa i la diinoo. A be wo le ɲaama, musoo miŋ naata kiilaa kaŋ, sallallahu alayhi wa sallam, a ko a ye, ya Rasulallah, inna Allaha la yastahyi min al-haqq. Hal ala al-mar'ati min ghuslin idha hiya ihtalamat? Musoo le mu ɲiŋ, a maŋ malu. Baawo diina kuwo le mu, niŋ i maŋ a loŋ, i be tu la a ke la keeɲaa la ɲaama, Ala maŋ lafi a la ɲaamiŋ, i bi taa kasi soto la wo la laakira. I si musoo doo je, i niŋ a si tara ɲoo kaŋ, hani a kee le mu i ti, karannaa le mu i ti. Ate si naa i ɲininkaa la seneyaa bundaa doolu la, a be a faŋ je la ko wo mu malu kuu le ti. Diina kuwo to malu le be wo to. Musoo le mu ɲiŋ ti, a kee nte kiilaa ti. A naata ka loo a kunto ka a fo a ye ite Ala la kiilaa. Ala de tooɲaa kuwo to malu te a ye wo to. Fo musoo niŋ a suuta siiboo ta, a ɲaŋ na i kuu la le baŋ? Kiilaa ko a ye naam, idha ra'atil ma. Ahankay, niŋ feŋ bota a la, a ɲaŋ na i kuu la. Ɲiŋ niŋ i ka be ɲiŋ doolu fo la, diyaamoolu ka i kaari le daa jarabita. Daa jawuyaata. Diina koyindoo, a ka diinoo le koyindi. Aniŋ keeɲaa la moo foloolu ye a fo naŋ ɲaamiŋ. N maŋ a fo i ye a fo fooɲaa ɲaama, moolu minnu tambita, wolu maŋ a fo ɲaamiŋ. Wo tembo i be siloo waali la, i la kumoo si ke daa jawuyaa kumoo ti. Amma saayiboolu, wolu ye a fo ɲaamiŋ, i ye a ɲininkaa ɲaamiŋ, kiilaa ye i jaabi ɲaamiŋ, tana te wo to. Tana wo tana te wo to. Wo to ali ŋa a kataŋ nuŋ ŋa n na diinoo ɲininkaa. Musoolu tarata jee minnu ye a loŋ ko lallumoolu le mu i ti fi riwaya as-sab'a. Qur'aanoo la ɲiŋ karaŋ ɲaa worowula, i ye a bee tobeŋ, i ye a tanka moolu kana i ka a fiila i bulu. Musoolu tarata jee minnu ye a loŋ lallumoolu le mu i ti fi ilmi riwaya, ilmi al-hadith. I tarata moolu kana i ka a fiila i bulu. N be musu kiliŋ fo la, miŋ ye a loŋ ko a ye Sahihul Bukhari a fiila keebaa bulu, i ka miŋ Al-Kushmayhani, musoo ɲiŋ i ka a fo a ye Karima binti Ahmad Al-Marwaziya, rahimahallahu rahmatan wasi'a. Musoo ɲiŋ kanat mujawira bil haram. A tarata sabatiriŋ haramoo daa la, londi ɲinoo, a be wo doroŋ ne kunna. Sahihul Bukhari miŋ ye a loŋ ko ate le sahayaata kitaaboolu bee ti, Qur'aanoo koolaa, musoo ɲiŋ ye a bee tanka le, a maŋ ke ko a ye a kuloo le tanka de. A niŋ a la asaniidoolu, a ye wo bee tanka. Hadiisa 7000, walla miŋ siyaata wo. Moolu ka naa i ka a fiila a bulu. Wo maŋ a fo ko musoo la karaŋ maŋ jamfa, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, a be daŋ na wo la. Alamaa Ala ye n tanka hamentayaa ma. Moo doolu bi jee, wolu dunta ɲiŋ karaŋ kono, musoolu, i keebaamaalu ye kutu tee jee. Doolu dunta Ala batoo kono ye kutu tee jee. Rabi'a al-Adawiya, musoo le fo musoo le nte? Musoo le. Moolu ka a fo ko musuyaa mu naasoo le ti. Miŋ mu masiiboo ti, wo le mu hamoo la dooyaa, aniŋ kee kuu lombaliyaa. Niŋ moo miŋ maŋ kee kuwo loŋ, wallahi alladhi la ilaha ghayruhu, ite be ke la moo bonoriŋo ti duniyaa jaŋ, i be ke la moo bonoriŋo ti laakira. Alamaa Ala ye n tanka wo la. Ye i la sooloo bee ke, bayi kuwo le ti, kunee kuwo ti, laarambaa kuwo le ti, fanfelendaŋ baa le be n na buŋ kono, feŋke le buŋ kono, i taata wo to. Wolu mu kuu ndiŋolu le ti minnu ye a loŋ, hamendintiyolu la soola kuwolu le mu wolu ti. I hamoo deŋ kuu baalu la. Innama al-buka'u ala khasasati al-himam. Al-Imam Ibn Jarir, a ye wo le fo a la taaliboo. Innama al-buka'u ala khasasati al-himam. Hamoo la dooyaa, wo le mu ɲiŋ bee ti. Woto ka londoo ɲini, a kumaata. Niŋ n maŋ londoo soto, niŋ ɲiŋ karoo miŋ ali be a la teŋ, niŋ a buka ke, i be kuu ke la miŋ mu kasi ti, i maŋ a loŋ ko kasi mu. I be kuma fo la miŋ mu kasi ti, i maŋ a loŋ ko kasi. Londoo wo le mu nooroo ti, miŋ ka moo bondi diboo kono. Londoo le mu nooroo ti, moo ka i je miŋ na, dibi fimbaa kono, dinkoolu be siyaariŋ, saalu niŋ ŋaniŋolu be, taaraŋolu be i la. Ite be i faŋ kanandi noo la wo saalu ma, aniŋ buntaloolu, aniŋ ŋaniŋo niŋ dinkoo ma ɲaadii le, niŋ lampoo te ite maariyo bulu? Soko ntolu be ɲiŋ waatoo miŋ to, fitnatu shahwat wa fitnatu shubuhat, ɲaami kuwo siyaata, diyaamulaa siyaata, minnu ye a loŋ i te i la kumoo loo la londi kaŋ. Niŋ kese te i bulu, i hakkiloo te barakariŋ, i maŋ a loŋ i bi taa daamiŋ, i be ke la muŋ ne ti, feŋ bee tombonnaa. Hatibu laylin wa jarifu sayl. Suutaloo ɲinilaa. A ka i ɲuŋ saala le, a ka faa la loo ma, a maŋ a kalamuta. Suutaloo ɲinilaa, a ka loo kitiŋo kafaa la loo ma le, a maŋ a kalamuta. Bari niŋ moo miŋ ye a loŋ ko londoo be i bulu, i ka i faŋ kanandi noo. Alamaa Ala ye n so londoo la, miŋ be ke la n ɲe nooroo ti ka taa Ala la duɲoo a tendaa kaŋ jalla wa ala. Ala la duɲoo tendaa la, moo te futa noo la jee, fo i ye londoo ke i la lontankandaŋo ti, i ye a ke i la nooroo ti, i ye a ke i faŋ faasaaraŋo ti, i faŋo deemaaraŋo, wo koolaa i ye Ala daanoo siyandi, fo Ala seeso maŋ taa beŋ na kuwo ti be miŋ. Kuwo ɲiŋ maŋ sooneeyaa abadan. Wo le ye a tinna n na keebaa doo bi jee, i ka a fo a ye Kammaat Maariya, Alamaa Ala ye a la kaburoo sumaayaa. A ka ɲiŋ fo, a ko moolu ye a miira Ala be sanaaroo la. Niŋ i ye moolu je, i ye i maaɲaalu je, i ka a miira ko moolu ye a muta ko Ala be sanaaroo. Muŋ na Ala subhanahu wa ta'ala, fo a la kumoo danta a la joŋ ye, a jarita a ye i kali wo la baŋ? Ka kumoo danta joŋolu ye, miŋ nte le ŋa i daa, nte le ka i harijee, i la baluwo taaɲaa bee be nte le bulu. Fo a jarita ka kumoo fo wolu ye, ka i kali i ye. Fo i maŋ laa a la le baŋ, wo le ye a tinna a ka i kali? Hani. A ka a yitandi ali la ko nte te sanaari kuu to, n maŋ tara sanaari la. Fa wa rabbi samai wal ard. Ala ko ŋa n kali saŋo maariyo la, nte Ala. Ŋa n kali mansoo maariyo la, nte Ala. Innahu la haq. Ŋa n kali bankoo maariyo la, nte Ala. Innahu la haq. N ka ali kibaari miŋ na, wallahi tooɲaa le mu a ti. Laakira kuwo maŋ ke sanaari kuu ti, aduŋ a maŋ ke taaliŋ taaliŋ ti, a maŋ ke siiboo laa la siiboo ti. Innahu la haq. A bee mu tooɲaa le ti, kiilaa ye n kibaari miŋ na a bee. Niŋ miŋ be sika la jee, ite ye sika. I maŋ a moyi Ala ye a fo Muusa ye. A ko a ye ko, fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha. Moo kana i kooladindi a la, a kana i sikandi a to, miŋ maŋ laa a la. Wattaba'a hawa, a ye a niyo ke alimaamoo ti, a ka bula wo nooma. Niŋ i bulata wo nooma, muŋ ne be soto la ite, hani ite Muusa, fatarda. I si bula halaki joŋolu kaŋ. Alamaa Ala ye n tanka halakoo. Woto fo ka i paree laakira kamma. Laakira pareeraŋ wo le mu ka londoo ɲini, sariya londoo. Ilmul kitaabi wa sunna. Ka daliiloo ɲini masaayilolu la. Hani i ye masaayila fula loŋ tiloo to, i ye daliiloo loŋ a la. Muŋ ne ye a tinna i ko ɲiŋ kana ke, muŋ ne ye a tinna i ko ɲiŋ ye ke. Londoo le mu, hani masaayila luulu, hani i ye kasetoo landi, i ye a ke mobayiloo kono, i ka i lamoyi a la siiɲaa 10 tiloo kono, darsoo le mu fo darsoo nteŋ? Darsoo le mu. I be seneyaa la ɲaadii le, i be sali la ɲaadii le, i be hiji la ɲaadii le, i be suŋ na ɲaadii le. Muŋ ne ka suŋolu laanjuru, muŋ ne ka i tiɲaa, i la diinoo faŋo la siloo ko m bi naa duŋ na wo kono ɲaamiŋ. Baa wo le faŋo jaatoo mu bundaa ti kacaa ɲaŋ na loo la miŋ kaŋ. M be ɲiŋ buŋ miŋ kono tenteŋ, n ko ali ɲaa be a sama siŋolu la. Masoŋolu minnu ka buŋ loo kaŋ, ali i ɲininkaa, bari hani m maŋ wolu ɲininkaa. Hakkilimaa wo hakkilimaa, ali a ɲininkaa fo buŋ ne ka loo noo samasiŋ te miŋ. M be atolu le ɲininkaa ka ali n jaabi. A te keeriŋ. Ali nene yiri jumaalu je a buloolu be wankaniŋ suntaa. A be keeriŋ baŋ? Musilimeyaa diinoo miŋ ntolu be a kono, kiilaa niŋ miŋ naata n kaŋ, annabiyomoolu bee niŋ miŋ naata i la mantoo kaŋ, wo be looriŋ Ala kiliŋbaayandoo le kaŋ. Ala ka a kiliŋbaayandi batoo muumee la tew, subhanahu jalla wa ala. Wo le mu joŋyaa ti ate Ala ye subhanahu wa taala. Feŋ fanaŋ te keeriŋ miŋ diyaata hadamadiŋo la baluwo kono, a la joŋyaa kono, miŋ diyaata ka i la joŋyaa ke Ala ye, ka i faŋ majiyaa a ye, ka soŋ ko ite mu a la jondiŋ doroŋ ne ti. Miŋ diyaata a ye i to, a ɲaŋ na wo le ke la i to. Miŋ diyaata ate ye, ite ɲaŋ na tara la wo doroŋ ne to. Ɲiŋ ne mu joŋyaa ti. Wo joŋyaa ɲiŋ be looriŋ Ala kiliŋbaayandoo le kaŋ, subhanahu tabaraka wa taala. Moolu, Feere laalaalu, aniŋ jala laalaalu, moo filindilaalu, minnu ka moolu joyandi, feŋ koteŋolu ye minnu te Ala ti, i daa kalanta ɲaa wo ɲaa, i neŋ koyita ɲaa wo ɲaa. Moo buka a fo i ye ko, mama wali kaaroo le, i daa keekee baa kono ko. Ali nene ka wo moyi le. Ali n jaabi, ali a fo, ali ka taa kaburoolu minnu nooma taariŋ, aniŋ ɲiŋ fonkoolu ka a fo waliyolu le mu, wali mu kaasifo le mu, kutuboo le mu, kutubu samadaani. Jumaa le be haaɲi la a fo la ko, ntolu la waliyoo wo le diŋ kaari ka naa kono kono, ate le ye a kuluu je fo a menta, a ye a wulundi. Wallahi, i nene te a moyi la. Miŋ ka wo ke, Ala doroŋ ne mu soŋ. Hani Firawuna nene maŋ a loŋ. Puru i se a loŋ ko Ala le mu i maarii ti, moo kana i kola dindaa la. Ka i tafu yiroo bala, ka i tafu kaburoo bala, ka i tafu jalaŋo bala, ka i tafu safoolu, aniŋ ɲiŋ ɲakali ɲakali feŋolu bala. Hani wolu maŋ i daa, Ala be i daaɲaa fo la i ye, kabiriŋ i be Adama koo. A be i daaɲaa fo la i ye fo i naata wuluuɲaŋo kono. I ka yelema, yelemaŋ ke jee, خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث. Ka bo daaɲaa to ka taa daaɲaa to, dibi fimbaa kono, wo le mu konoo diboo ti, aniŋ wuluuɲaŋo, aniŋ feŋo doo le bi jee ti miŋ ye a loŋ ko a ka tara muurariŋ deenaanoo ɲiŋ bala. Mansoo miŋ ye i daa wo kono daaɲaa la, ka bo daaɲaa to ka taa daaɲaa to. ثم أنشأناه خلقا آخر. Fo n naata a daa daaɲaa koteŋ na, miŋ kamalta daaɲaalu bee ti. Wo koolaa n naata a funtandi. A funtandoo fanaŋ ate Ala na dookuwo lem, a ko ثم السبيل يسره. Ate le naata wuluwo ɲiŋ fanaŋ sooneeyaa. Wo Ala ye ke wo le kilimbaayaa. Wo Ala kilimbaayaandoo ɲiŋ, ate le mu caaboo ti, puru ka duŋ musilimeyaa kono. Wo le mu لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ɲiŋ kumakaŋo, moolu ka duŋ ɲiŋ ne la diinoo kono. Niŋ i ye a fo doroŋ i kanata. Niŋ ko i ye a fo, a maŋ ke i ka a ke tabulu donnaŋo ti. Laa layoo laa, laa layoo kullaŋ seerabana. Ka i doŋ a la. Hani maŋ tara wo ma. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ɲiŋ kumakaŋo warata puru moo ye a ke tabulu kosiraŋo. لا إله إلا الله. I be jomoolu le nofo miŋ ka moolu duŋ tabulu doo la laa ilaaha kumoo. Kumoo miŋ ye a loŋ ko kaafiroo ye a fo miŋ ye musilime jamaa faa. كما في صحيح مسلم. A ye moo jamaa safaa bee faa la. Biriŋ saayibe kewo ɲaa ye a je, a ye a yere, biriŋ a ye faŋo tika ko a be a maa la doroŋ, kewo ko أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Wo ɲaa wo ɲaa saayibe kewo ɲiŋ ye a faa. Biriŋ kibaaroo futata kiilaa ma صلى الله عليه وعلى آله وسلم, a ko a ye: أقتلته وهو يقول لا إله إلا الله؟ Muŋ na duŋ i ye a faa le, a be a fo kaŋ لا إله إلا الله؟ ماذا تفعل بلا إله إلا الله إذا جاءت يوم القيامة؟ I be muŋ ne ke la laa ilaaha kumoo la niŋ a naata يوم القيامة؟ لا إله, batu mansa tooɲaa te keeriŋ, إلا الله, fo Ala doroŋ. Ɲiŋ kumoo warata baake. Niŋ i ye ɲiŋ fo, ite daa maŋ ɲaŋ tara jalaŋ kuwo. I maŋ ɲaŋ jaakali la yedete yedewuŋ, fo i ka a fo ɲiŋ kunte ɲiŋ tu la teŋ n bi taa jalaŋo. Musilimoolu ka ɲiŋ fo fo i buka a fo? Musilimoo ka jaakali a ye jomoŋ. A jikoo ye baŋ Ala tallaa kaŋ جل وعلا. Fo a ka a fo ko ɲiŋ kuŋ n te a tu la teŋ, n bi taa jalaŋo. Doolu si a fo ko ŋa a mara sewo fanaŋ ka kawo ne laa moolu la. I ka a fo le fo i buka a fo? Musilimoolu ka a fo. Woto ntolu be soolariŋ tawhiidoo karaŋo la. Niŋ a ye a tara hani bii, musilimoolu ka taa jalaŋo. Hani bii. Ka a fo ko londoo siyaata, kawandoo siyaata bii silaŋ. Moolu kanata le. Ali maŋ i fo jalanto taa la, ali ka a fo ko n kanata. Omar ka taa jee, Muhammad ka taa jee, Aisha ka taa jee, Fatima ka taa jee. N kanata baŋ fo n maŋ kana? Hani bii n maŋ kana. Tayyib. Musilimoolu ka taa kaburoo to. I ka a bankoo bii, i ka a fufuu ɲoo teema. Doolu ka a ke jiyo kono i ka i miŋ a la, doolu ka a ke jiyo kono i ka i kuu a la. Tayyib. Niŋ i futata wo kaburoo to, i ka diyaamu kaburoo ye, ko kendoo ka diyaamu kendoo ye ɲaamiŋ. I ka a fo a ye n faa kaari, Naata le ko, seruŋ naata jaŋ na n dimmusoo la kee kuwo la. Hani bii a maŋ sooneyaa. Ɲinaŋ fanaŋ muruta naŋ Dukariŋ maakoyi. I ka a naŋ tu wo ɲaama. Niŋ kaari miŋ naata, wo taa jaarata, hani bii nte taa maŋ jaara. N faa, kaari kana wo ke n na. Wallaahi jikibaa le ye n wulindi naŋ. Ala ye a loŋ jikibaa le ye n wulindi naŋ. Bituŋ felenti, aniŋ duwaasoo naata le, Gambiya kodoo wuli kili a felenti laariŋ. Moolu ka ɲiŋ fo kaburoolu ye, wallahi alladhi la ilaha ghayruh. De, moo ye jomoolu, a la mooyaa ye muru kooma, ka tambi saajiyo la saajiyaa la, a ka diyaamu furee ye, Ala ko, innaka la tusmi'ul mawta. I te furee diyaa moyindi noo la. Miŋ faata, wo faata le. A buka a moyi i ka miŋ fo. Silaŋ kana taa wo la. Wo maariyo ka wo miŋ ke teŋ ti, wo fanaŋ mu diina le ti baŋ fo diinoo nte? Wo nte diina le ti abadan. Wo nte. Wo fanaŋ musilimoolu ka wo fanaŋ ke. Musilimoolu ka taa banku mutoo la. Niŋ sanji foloo siita, m bee mu santonkoolu le ti. I si yiribaa doo jiibee saatee karoo doo la, walla bere kuroo le bi jee to, i ye taa jee to, i ye miniŋ miniŋ jee, musu keebaa kiliŋ ye a faŋ tambindi ɲaato. A fanaŋ ye a faŋ je ko wo niŋ ministeriyaa palaasoo le be kaaɲandiŋ ate ye. A ye mirandiŋo ke a kuŋ to bituŋ a be musoolu ɲaato, i niŋ a be kili la ɲoo ti. Ɲinaŋ wo kay n na banku mutoo, n na kaari le be n ɲaata kuwo ɲiŋ to, ate le mu a kuwo fonkoo ti. Ali naa ŋa taa, ŋa taa. A ye tambi ɲaato, i ye munkoo tu, i ye a ke jiyo kono, i ye a nooni, i be a sara la beroolu kaŋ, walla i be a sara la yiroo kaŋ, i be a sara la lenkoo kaŋ. I ko i naata samaa la diyaa le ɲiniŋ a bulu. Yiroo ɲiŋ faŋo, samaa le ye ate faŋo falindi. Niŋ Ala ye leeboolu saltindi a ma luŋ miŋ na, wolu ka taa ka kuluŋ ne ti. Waranta loo ɲinilaa la, wolu ka naa faraŋ faraŋ. I ye taa ke dimbaa kono. Walla ɲiŋ kensoo le be keriŋ. Kensoo le be keriŋ, yoo. Minnu ka a ke laaraŋolu ti aniŋ ɲiŋ fonkoolu. Wolu be soori lenkoolu niŋ jaloolu, wolu ka soola wolu le faŋo la baa. Atolu ka taa wosi wo yiroo le, ko ali naata samaa la diyaa le ɲini a bulu. Ɲiŋ fanaŋ ka ke fo a buka ke? A ka ke. Wo bee niŋ musilimeyaa maŋ ɲoo soto feŋ. Baawo ite ye a loŋ ko samaa miŋ ka a jindi, wo mu Ala le ti. Miŋ ka faliŋ feŋolu falindi, wo mu Ala le ti. Ali samaa la diyaa ɲini Ala bulu. Ali kana a ɲini beroolu niŋ yiroolu bulu. Tey, ɲiŋ fanaŋ mu fulankafoo bundaa le ti miŋ ntolu ka duŋ jee. Ŋa jaŋ le fo saayiŋ? Saba. Ali konteŋ noo ma. Ŋa saba le. Ka taa jalaŋo to, ka taa kaburoo to, ka taa banku mutoo la. Naaninjaŋo ka ke kaɲeleŋo ti, kaɲeleŋo. Ntolu ye a faka, n ka a fo le ɲaama, m maŋ a loŋ alitolu ka a fo ɲaadii. Kiyankoolu fanalu ka a fo le ɲaama. Kaɲeleŋo. Kaɲeleyaa wo le mu muŋ ti? Niŋ Ala kiitiita musu miŋ ye, a ye a muta a maŋ a wulundi. Doo be a ko a maŋ ke ko a te wuluu la de. A la wuluu waatoo le maŋ sii foloo. Baawo Ala ye kuwolu bee sumaŋ na, Ala ko kullu shay'in indahu bi miqdar. Kuwolu bee be yuqdaririŋ ne, i bee niŋ i waatoo le. Niŋ miŋ waatoo maŋ sii, moo buka wo sindi noo. A maŋ ke musoo ɲiŋ mu booree le faŋ ti. A maŋ ke ko a te wuluu la. Bari musoo ɲiŋ, a la wuluu waatoo le maŋ sii. Musu keebaa doolu, muŋ ne ye a meŋ i te taa kuu la baŋ? Muŋ ne ye a meŋ i te taa kaɲeleyaa la baŋ? Kaari ye a ke la, a ye a wati, a felenti, a maŋ loo faŋ, a wuluuta, a ye dinkewo wuluu. I fanaŋ ye taa, i ye taa i faŋ dii musoolu la, i ye i wura, i ye i kuu. I ye i buutee fo buuteeri ɲaa miŋ diyaata i ye. Niŋ beŋ wo beŋ siita, i ko i te si ke toolee ti, i ka kurutu baalu duŋ. I be i maraa niŋ i bulu baa bee taa la, i be a bula la cuurumiraŋo kono, i be a domo la, i be doo moosi la i ɲaadaa la. I be wo tooleeyaa maaɲaalu ke la i sinkenseŋo. Walla i ye taa i faŋ karafa joolaalu ma, walla i ye i faŋ karafa mandinkoolu ma, walla i ye i faŋ karafa seereeroolu ma, walla i ye i faŋ karafa, i ye i too yelemandi, nte too mu Suntukuŋ ne ti, nte too mu Ɲaamookaŋ, nte too mu Silafatal, i ye i faŋ too yelemandi. Ali kana a jele, ɲiŋ te jele kuu ti. I ye i faŋ too yelemandi, niŋ diŋo naata doroŋ i ko i ye a je kaɲeleyaa ye a wati le ko. I maŋ a je a ye diŋo soto. Ɲiŋ mu kaawu kuu ti. Ala miŋ ka diŋo dii, ka wo nakar, i ka a sembendi kaɲeleyaa la. Ala ko ya'rifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha. I ka Ala la neemoo loŋ fo ka pare, i ka naa a balaa. Wo fanaŋ be keeriŋ n na baluwo kono. Ɲiŋ kaɲeleyaa, wo fanaŋ niŋ diinoo maŋ ɲoo soto feŋ na. Fulankafuyaa le mu miŋ, a be fulankafuyaalu warama baalu le kono. Ŋa ɲiŋ miŋ bee fo teŋ, ka taa jalaŋo to, aniŋ ka taa kaburoo to, aniŋ ka taa banku mutoo la, aniŋ kaɲeleyaa, i bee be fulankafu baalu le kono miŋ, niŋ moo faata a kaŋ, فهو خالد مخلد في النار. I maariyo be tu la jahannama kono, i te bo la jee, Burayi. Woto waatoo siita pour ka ɲoo hakkiloo bulandi ɲiŋ kuwolu la, aniŋ ka ɲoo hakkili tundi. Kaɲeleyaa. Kaɲeleyaa. A ye tiɲaaroo miŋ ke, moo maŋ a daŋ noo. Kiilaa la nooŋo Aisha radiyallahu anha, a futuuta kiilaa ye a sunkutuma, fo kiilaa beleta, a maŋ diŋ soto, kiilaa la sallallahu alayhi wa sallam. Bari ali nana a moyi ko a taata duwaa ɲinoo, m be dinkuu duwaa ɲinoo le la, walla nte, m be kaɲeleyaa, ali nana ye a moyi le baŋ? Ɲiŋ moolu minnu ka ali samba gamoo la, i be jaŋ ne ɲiŋ kaɲeleyaa be ke kaŋ, i nene maŋ moo fatandi a. I be jaŋ ne ɲiŋ banku mutoo be keeriŋ, i nene maŋ moo fatandi a. Idan, ŋa kuu jaŋ ne fo ali ye, moo naani. Luulunjaŋo, ka taa mooroo yaa pour a ye i siinaa maa dookuu, a kana diŋ soto. Musoolu ka ɲiŋ fanaŋ ke. Musoo ka a fo a siinaa ye niŋ sinkumbaa se wuluu, i se wuluu. Billahi wallah. Musoo ka a fo a siinaa maa ye, niŋ sinkumbaa se wuluu, i se wuluu. Walla ite te diŋ balundi la ɲiŋ suwo kono. Doolu ka a fo kene baa le to faŋo. Ka a fo i siinaa ɲiŋ suŋ kono, i te diŋ balundi la jaŋ. Fo moolu be haaɲi la n soosoo la, n ka ɲiŋ kumoo miŋ. A be keeriŋ fo a te keeriŋ? Beteke. N lafita ŋa a moyi n na ɲolu faŋo ne la. Yoo. I ka wo miŋ ke teŋ ti, ka taa mooroo yaa. N si hakkili tu baake niŋ n ko mooroo, Mandinkoolu la kaŋo to, ntolu la kaŋo. Miŋ mu mooroo ti, wo le miŋ ye Ala loŋ, a ka moolu karandi Ala la, a ka moolu teemoo dadaa, niŋ saasaa ye moo soto, a ka a jaara. Mandinka kaŋo to, i ka a fo wo le ye mooroo. Wo le mu lasiloo. A ka moolu karandi Ala la diinoo la. A ka moolu jaara Ala la kitaaboo la. A ka moolu jaara yiri siloolu la aniŋ booroolu. Niŋ moolu teemoo tiɲaata, a ka i dadaa. I ka a fo wo le ye mooroo. Amma kalabantewo, wo le mu koriteelaa ti, kaatimelaa le mu baŋ, saalaali tiyo le mu baŋ. A siifaa wo siifaa le mu, miŋ ka a ke ka moolu la futuwolu baŋ, ka moolu korindi wuluwo la, ka moolu ɲaalumandi, ka i diŋolu tiɲaa niŋ i be taama dulaa, i kana muruu noo naŋ, walla niŋ i bi naa finkintee naa, waranta, waranta. Walla niŋ dinkewo be naŋ taama dulaa, a buloo firinta, i ye siisee mindi nasoo la, kari luulu. Walla baa kari wooro, i be a mindi kaŋ nasi jowu jowo la. Wallahi, ile naha. Wallahi, n fanaŋ ye ɲiŋ baariŋ ne parandi ko mo jaŋ, pour i buuɲaaroo le mu, wo tuluma kuruŋ. Wo le ye a tinna n ka a fo sunna taaliboolu aniŋ sunna moo. Doo bi jee ka naa le niŋ saajiyo, hani kunuŋ jaŋ, juma tambilaa ɲiŋ, kewo niŋ saajiyo naata suwo kono. I ko a ye niŋ saajiyo naata, nte be laariŋ ne fo, a niŋ saajiyo naata. A ko a lafita a dii la sadaalu ti, bituŋ n baamaa ko a ye ko a be laariŋ ne foloo, juma waatoo i si naa. A maŋ naa muru naŋ. Niŋ a naata n be a fo la, i la saajiyo, niŋ i maŋ a muta, i ye a tamba. Saaji miŋ ali ka a mindi naŋ nasoo la fo a kono ye faa kari wooro ka naŋ wo dii nte la. Fo ali ye a mara subu kuu le be. Doo niŋ kamoo naata jee, ɲiŋ kamoo a be a bulu. A ko n ye ko, ɲiŋ mu sadaalu ti, n kotomaa doolu be soojariyaa la, a ko n ŋa ɲiŋ samba naŋ, n ko a ye ko ntolu kamoo miŋ ye a loŋ ko jiibeerilaa ye a fo i ye, niŋ sadaa miŋ jiibeerilaa le ye a fo i ye, n si wo muta. A ɲininkaa fo jiibeerilaa le ye a fo a ye, a ko ɲiŋ batu. A ye mobile fenke, a ye wo kola, a ko a ye, wo ko a jiibeerilaa le ko, a ko a ye yoo, n buka wo, jiibeerilaa saŋ, n buka a muta. I ye a je, ɲiŋ ne mu korite la problemoo ti. Aduŋ moolu te keeriŋ minnu ka koriteelaalu waliŋ, i ka i la marisee kidimandi miŋ tambita n na ɲolu la. Jiibeeroo la karoo le mu baŋ, biitaaroo la karoo, musoo doolu bi jee i ye a fo n ye ko, wolu ka tu jiibeeroo la tili wo tili. Tili wo tili i ka tara jiibeeroo la. Luŋ wo luŋ. A naata biitaaroo la, i ka taa miŋ yaa, billahi wallahi tallah. A maŋ a faŋo taa loŋ, so ka a te taa loŋ noo. Waatoo siita pour ŋa a loŋ ko, jiibeerilaalu i bee tew, ali a fo i ye. Aniŋ lastakaarilaalu minnu ka lastakhaaroo ke moolu ye. I bee kew. I buka i taa la jee sako i si atolu taa jee. Baawo kumandarankewo lonnaa mu jumaa le ti? Ala subhanahu wa ta'ala. Woto moolu si a kata, i ye fata jiibeerilaalu ye, ɲiŋ koriteelaa niŋ i taata a yaa jiibeeroo la, i la saloo te muta la tili 40. Niŋ i taata a yaa, a ye kuma fo i ye, i laata a la, i si a loŋ ite kaafiriyaata feŋo ma le kiilaa niŋ miŋ naata sallallahu alaihi wasallam. M be jiibeerilaa le ma, a noonoo wo noonoo m be wo le ma. Sako ite ka taa a yaa le puru n siinamaa aniŋ n keemaa la futuwo si baŋ, m maŋ lafi a ye tu ɲiŋ futuwo kaŋ. Kewo si musoo ɲiŋ koŋ, a faŋo te a loŋ na a ka a koŋ muŋ daliili le kaŋ. A ye a tara ite be koriteelaa be ite la dookuwo la. I niŋ siyeroo diyaa la. I ye kee la kodoolu doolu miŋ fanaa la suuɲaa, i ye wo fanaa kafu a ma. Ɲiŋ kamma, aniŋ siinaa la futuwo si baŋ. A doo be a to niŋ Ala kiitita a la subhanahu wa ta'ala, futuwo ɲiŋ be baŋ na le. Baawo, السحر حق وله تأثير. Komiŋ Al-Hafiz Al-Hakami ye a fo ɲaamiŋ, tooɲaa lemu koritee ti a be sotoriŋ ne, aduŋ a ka kuu ke noo le Ala la duɲoo kaŋ, jalla wa ala. Wo le ye a tinna a ko, لكن بما قدره القدير. السحر حق وله تأثير، لكن بما قدره القدير. Ala laɲinta miŋ na, koritee niŋ wo le ka beŋ. Baawo koritee maŋ kuu noo a faŋ ye, koriteelaa fanaa be wo le ɲaa. Ka taa koriteelaalu yaa, ɲiŋ kaatimelaalu, ɲiŋ saalaalu tiyolu, ɲiŋ kamma i si futuwolu baŋ, walla ka wandi diŋolu murundi naŋ taamadulaa, walla ka i ɲaamandi, walla ka i keeyaa kuurandi, i kana ke noo futuulaa ti, walla ka i la musoolu dabari i te ke la wuluulaa ti. Ɲiŋ bee mu fulankafu baa le ti, miŋ si moo bondi diinoo kono kiilaa niŋ miŋ naata, sallallahu alaihi wasallam. Wo bee ye moo la tawhiidoo tiɲaa le. A ye moo la tawhiidoo. Aniŋ ɲiŋ safoolu, wo le mu shirkul asgar, safoolu siti dindiŋolu bala, ɲiŋ, wallahi, kulu bondiraŋo le mu ɲiŋ doŋ ti, ɲiŋ doŋ wo mu muŋ ne ti, ɲiŋ dindiŋ taamandiraŋo le mu wo ti. Ɲiŋ doŋ wo ko bamboo le ye a muta, ŋa a samba feŋ kere, puru a ye taa kosi n ɲe, feŋ. Wo musikibaaruŋ ka tumboolu bondi jiyo kono, a be faniyaa la, aniŋ feŋ. Ate faŋo le ka tumboolu da feŋkendi jiyo kono. Aniŋ koriteelaalu be dookuwo la. I ka dindiŋo samba naŋ, i be jiitantaŋo kosi la paka, paka, paka. I be jiyo feŋke la. I si tumboolu je ka funti jiyo kono. Ite ka a miira tumbu haqiiqa le mu. يخيل إليهم، وسحروا أعينهم، سحروا أعينا، يخيل من سحرهم أنها تسعى. يخيل عليهم من سحرهم. سحروا أعين الناس واسترهبوهم. I ka moolu ɲaa la korite. I ka a fo i ko ɲiŋ doŋ bamboo le ye a muta, i la ɲiŋ doŋ musikibaaruŋ doo si naa suwo kono. Bari i la ɲiŋ suloo le ye ɲiŋ muta, sula jumaa le ye a muta? Ali taa ali Qur'aanoo taa, ali ka a musa, Ayatul Kursi aniŋ Suratul Fatiha, a be kendeyaa, moo ye a ke, wallahi, a naata ye a fo n ɲe, a be sunna moolu le kono, i ka a diŋ ɲiŋ feŋko suloo le ye a muta, ke be a samba la gunjuru, a naata ka a ye, taa i ye a musa Al-Fatiha niŋ Ayatul Kursi la, hayi naa kendeyaa. Ali moolu moso Qur'aanoo la. Ayatul Kursi niŋ Fatiha moso a la. Ay, bii ntolu niŋ feŋ wo feŋ ye i maa doroŋ ka taa hospitaloo to ɲaamiŋ, Qur'aanoo la hospitaloo la barakata wo ti. Bari a tutuyata la liimaaniyaa le bulu. Niŋ i laata a la, a be kendeyaa la. Bari niŋ i maŋ laa a la, i laata miŋ na, Ala ka i jarabi wo la. Wo safendiŋolu bee, dindiŋ taamaraŋ ne mu baŋ, dindiŋ ɲiŋ falindaŋ ne mu baŋ, feŋke le mu baŋ, a bee maŋ ke tooɲaa ti, a bee be fulankafoo le kono. Wolu niŋ diinoo ti taa noo de. I ye naa kundaani tiyolu yaa. Wo tumoo ɲiŋ bankoo kaŋ keebaalu bi jaŋ, baabaɲolu bi jaŋ. Ɲiŋ bankoo wo tumoo moolu ke kundaanoo ka wuli ka taa fo Pakaawu kundaani ɲinoo, fo ka taa fo Maali kundaani ɲinoo. Ka a fo niŋ i naata mooroo kaŋ, ka a fo a ye n naata le, n lafita niŋ ŋa a fo moo kana a baa noo. Niŋ ŋa miŋ fo moo kana a baa noo. N maŋ lafi niŋ moo ye kuma saba ɲoo teema. Wo tumoo wo le be keeriŋ. Ntolu la dindiŋ yaayaa doolu tara jaŋ. Moolu niŋ bannaa saloolu siita, i si a je safoolu siti i bala, doolu taa be feŋo to, doolu taalu be kaŋo to, jaloolu niŋ kooraa be kooma, moo buka haaɲi tambi la i ɲaato faŋ. Moolu ka tara i dandaŋo dammaa le. Biti itolu be ɲaato tenteŋ, i niŋ i la ɲiŋ te saba i baalu tenteŋ. I si haaɲi tambi la wo ɲaa. Wolu lelu be keeriŋ wo safe jawoolu. Doolu bi jee to i ka a fo le nembal, niŋ moo moo ye i neŋ wo ka faa le. Doolu bi jee wolu mu coodii binoolu ti, niŋ i ye moo miŋ coodii a la, niŋ Ala kiitita a la a ka faa le. Doolu bi jee a safe fitarammaa lemu, i ka moolu sinnoolu lelu fita wo la. Niŋ i ye miŋ sindi opitaali la, niŋ Ala kiita a la saayaa la, wo fanaŋ ka faa le. Doolu bi jee, wolu niŋ moo buka kumoo saba ɲoo teema. N be a fo la i ka a fo. De, n be diyaamu le, i ka diyaamu. A buka feŋ fo, a ka taa suwo kono, i ka taa a nooma le, i te i boyi a ye bankoo to. I be a yeroo dii a la, i feŋ. N be diyaamu le, a si i bula i la, a ye sarti i la. A si a fo i ye, i feɲoo wuli, i te i la haajoo la. I ye n futa i ma le. Moolu maŋ haaɲiiyaa. Baawo ɲiŋ safeolu lelu be i bala, ɲiŋ safe jowoolu. Miŋ ye a loŋ ko niŋ i niŋ a dunta konomaa too kaŋ, a konoo si bo. Safoo, moo niŋ a ye duŋ konomaa too kaŋ doroŋ, a konoo ye bo. La ilaha illallah. Wolu mu muŋ kuulu le ti? Fo misilimeyaa, atolu ye a muta ko misilimeyaa miŋ kiilaa niŋ a naata, wo be tara noo la wo kono le baŋ? Ayi, moo be kiilaa niŋ diinoo miŋ naata, wo be tara noo la wo kono le baŋ? Moo ye tara saatee to, moo te a fo la i ye i maa keekuu. Niŋ miŋ ko nte ye i maa keekuu, wo te a keekuu la. I fanaŋ te naa a keekuu la. Wo safoolu niŋ wo kundaanoolu, aniŋ wo dabaroolu, i noonoo bee, i ka miŋ bo moolu la koloŋolu kono, i ka miŋ saaree moolu la suwolu kono, suutoo ka moolu la dulaalu yeera, i la kamoolu yeera, i be safoolu joloŋ na jee. Misilimeyaa niŋ wo maŋ ɲoo soto feŋ na. Ka taa fureelu nooma, i be i daalu yele la, i be safoolu ke la jee to, i be i la kasankewolu fara la ka a ke sumarewo ti, i be i kuŋolu wulindi la ka safoolu ke jee. Billahi wallahi, moolu ka ɲiŋ bee ke kewo. Misilimeyaa miŋ mu misilimeyaa ti, diinoo miŋ ye a loŋ ko kiilaa niŋ a naata alayhi salatu wassalam, wo si ɲiŋ fo moo ye ko i ɲanta taa la furee wuru la a la kaburoo kono, ka a daa yele ka safoo bula jee. Doolu buka dawo le ka a neŋ kuntu niŋ kantiyo le maa. Ka a neŋ kuntu a daa kono, ɲiŋ alikaaloolu, aniŋ ɲiŋ seefoolu, ɲiŋ kantiyolu teŋ ka i neŋolu kuntu naŋ kaburoo kono. Ka a fo ko wo mu sumarewo. Fo ali si fata wo mooroolu ma, mooroolu miŋ ka moolu karandi de. Ala la kitaaboo la aniŋ kiilaa la sunnoo la, i be moolu teemoo de la, n maŋ wolu fata. Bari ɲiŋ doolu n ka a fo ali ye, itolu too mu muŋ ne ti? Kalabantewolu. Kalabantewolu lelu mu. Wolu te misilimeyaa, niŋ misilimeyaa maŋ ɲoo soto feŋ na. Ɲiŋ kaatime jow jowolu, musallasolu lem, murabba'olu lem, muhammasolu lem, musallasi kunti lem, musallasi damus, musallasi Gazali lem, aniŋ i bee tu. A bee niŋ diinoo miŋ kiilaa niŋ a naata, i maŋ ɲoo soto feŋ. Abadan. Niŋ i ye i fantoo bondi a la, i si a loŋ i ka i fantoo bondi kuu le la miŋ ye a loŋ ko moo maŋ ɲaŋ a dammendi la i faŋo jaatoo le la fere. Duniyaa jaŋ, a daamoo dooyaata puru i ye i la laakiroo waafaa. Tooboo la, walla ka a fo niŋ n kumata n maŋ lafi moo ye kuma, walla, duniyaa dooyaata wo ye. Waatoo miŋ i be a ke la jee, a daŋ dooyaata baake. Niŋ i baluuta sanji 100, i si pasi ɲiŋ baluwo faŋo. Baluu miŋ be a kono, ntolu miŋ kiliŋ wo kiliŋ bi jaŋ, n nene tambita niikuyaa kuu kolendilu la n na baluwo kono. Miŋ mu sunu kuu ti, n tambita saasaa koleŋ na, n tambita dete kuu jamaalu la. Baluwo miŋ ye a loŋ ko a be faariŋ wo le la, wo maŋ jara ka a faliŋ laakira. Minnu ye wo moo faalu ke, i ye moolu bula safe saareelu la kaburoolu to, i niŋ i dunta de konomaatolu ke konoolu kabo, minnu ka moolu sinnoolu fita fitaraŋolu la, i bee be kaburoo kono. Hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikza. Bee be tenkundiŋ, niŋ i taata i nooma kaburoo, i ka n faa kaari, i ko ite le toobota musallasoo la. I ko ite le ka minaŋo kili naŋ wuloo kono. I ko ite le ka seenoŋ jindi kaatimoo la. A te feŋ feŋ fo noo la, a te diyaamu noo la, a te jinkaŋ noo la. Niŋ i ye i kili, moo te dankuŋ na kaburoo. Moo bee be tenkundiŋ jee. Kullun rahinu amali. Moo wo moo i la baaroo wo le mu ite la, i la faŋo. Woto wo saabu la tawhiidoo wo le mu ɲiŋ. Ali ŋa fatannoo fulankafu kuwo muumee ma, ka i kali i baa niŋ i faa la, ŋa n faa kuloo wori niŋ n baa ye la, billahi wallahi tallahi nallahi. Wolu maŋ ke tawhiidi kuulu ti. Nallahi daa te jee. Niŋ i be kali la feŋ, ka i kali billahi wallahi tallahi, a danta wo le ti. Amma nallahi ite le wo laa jee. I ye a bondi daamiŋ ite le ye a loŋ. Amma ŋa n kali n faa la, baraka seriŋ, ŋa n faa kuloo wuri, niŋ n baa ye la, ɲiŋ bee ka fo fo a bee buka fo? Wolu nte kali ti. Wo nte misilimeyaa ti, misilimoo ka wo kumoo fo a daa. Misilimoo maŋ ɲaŋ ka wolu fo. Ɲiŋ bee be keeriŋ. Woto ali ŋa a katannu, aniŋ somandaa ka jiyoolu boŋ bundaa to, aniŋ somandaa i be funti la, i niŋ musoo be ko nte ŋa n na taamoo baayi le. Hee, nte musoo jee buka wati niŋ n be taama siloo kaŋ. Aniŋ wolu niŋ ɲoŋ doolu i siyaata. A siyaata. Musoolu ka miŋ ke. Aniŋ ka safoolu dundi teŋ niŋ koomaa waafoo koto, walla i ye ɲiŋ jamboo le, i bi taa waafi kaŋ Serekunda walla Brikama, i ye ɲiŋ safendiŋ ke a koto. Walla doo bi jee nasoo dii la, lemina kumoo, walla nasoo, i ye a fo ɲafe ka nasoo dii doo la, i ka a loo taa to niŋ a finjalita, i ye wanka a kunta, wo taraa ɲiŋ i ye naa wo ke i la moonoo kaŋ. Puru moolu se wo moonoo ɲiŋ saŋ. Niŋ ali maŋ fata n na ɲolu ɲiŋ safoolu ma, aniŋ ɲiŋ nasoolu ma, minnu ye a loŋ ko korite nasoolu le mu, aniŋ korite safoolu, porobuleemoo te baŋ na n na baluwo kono abada. Doolu bi jee to, i ye booroolu dii wo la, i ka a ye i be ɲiŋ dii la i keemaa la. I ka a ye ko i be a ke la a ye jiyo le kono, a ka i kuu a la, ate ye a ke a ye domoroo kono, wo ye wo miŋ a keta muŋ ti? A keta furewo. Mais ɲiŋ korite kuwolu, muŋ ne kuu mu ɲiŋ ti? Korite fitinoo warata ntolu, soko ntolu la Mandinkaduu, a fitinoo warata jee baake. Moo doolu ye moo doolu borundi naŋ bankoo doolu to, wolu te muru la wo la. Ka moolu bayi, ka moolu fitinandi, ka moolu nooma, moolu la kayira kuwo ye kuyeete, fo moo ka toto furee ke enveloppe kono ka a kii moo ye fo Spain, wo ye wo yele to a ɲaa yele, a ɲaa a ye ke fincintewo ti. Muŋ ne kuu mu ɲiŋ kunnu ti? Fo waatoo maŋ sii baŋ ŋa fata ɲiŋ koritelaalu ma, ŋa fata ɲiŋ kaburu bayindoo la, ŋa fata ɲiŋ jiibeerilaalu la, ŋa fata ɲiŋ safoolu la, bundaalu to, niŋ si binoolu le mu, saakotoŋ binoolu, moolu la buŋ bee mu safoolu, walla a bee ke portalewo. Niŋ n dunta fulankafu kumoolu kono, moolu ka miŋ fo i daa la n na baloo siyaa. I ka moo moyi waatoo daa, a si a fo, niŋ Ala ye buloo kosi, i ɲanta i donna la. Kaari wo ye Ala je tuŋo le kooma. Muna Ala le mu kampaayaaraŋo. Moo te a fo la, hani i faa ye ko, niŋ i faa ye buloo kosi i ye doo, i ka a fo Ala niŋ a ye buloo kosi i ye doo. Wo kumoolu niŋ ɲoŋ doolu, musilimoo maŋ ɲaŋ ka wolu fo. Ntolu ka wo siifaalu le siyaata n na baluwo kono. Bari komi n be karaŋo ne kaŋ, wala daa kiliŋ te ɲiŋ baŋ na de. Ala kata karandirilaalu bi jaŋ minnu te ali jamfaa la. I ye miŋ loŋ, ŋa miŋ loŋ i to, n ka wo le fo de. I ye miŋ loŋ Ala niŋ kiilaa to, sallallahu alayhi wa sallam, i be wo le yitandi la ali la. Baawo i te tooboo ɲini la kuwo ɲiŋ, i te daraja ɲini na kuwo ɲiŋ, i be miŋ kuwo to moolu be kana la ɲaadii. Karandirilaa kendoolu be wolu to, moolu be kana la ɲaadii, i te moo jooyandi la i faŋ ye, i te moo jooyandi la i dii ye, n na taaliboolu, i niŋ moolu be taa, n na taaliboolu, ali be i nooma naa furee laa, n na taaliboolu be laariŋ, ntolu le ɲanta salla, wolu maŋ wolu ɲaa soto. Donc moolu ye a loŋ jumaa le mu Ala ti. Muŋ ne mu a hakoo ti moolu kaŋ? Moolu ye a loŋ jumaa le mu kiilaa ti. Muŋ ne mu a hakoo ti moolu kaŋ? Wo le mu i la sooloo. Tawhiidoo fulanjaŋo, fo n si feŋ maa wo fanaŋ, wo le mu kiilaa noomoo ti. Ka kiilaa kilimbaayandi nooma saataroo la. A ye miŋ ke, wo muta i bulu 12 la, a maŋ miŋ ke, i ye i ɲaa kaasi wo la. Hani wali kutuboo la ye a ke, niŋ kiilaa maŋ a ke, wo tu jee. I ka wali kutuboo miŋ fo, niŋ kiilaa maŋ naata, a te ke la wali kutubu ti, niŋ wali kutubu maŋ a ti faŋ wo. N ko le ko niŋ wali kutubu maŋ a ti faŋ wo. M maŋ a loŋ fo ali ka n na kumoo moyi. Niŋ wali kutubu maŋ a ti, wo to a la wali kutubuyaa sababoo sunta jumaa le la? Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam. Wo to kiilaa la kumoo ɲaa la kuma ti jee. Wo mu tawhiidoo fulanjaŋo. Fo ka kiilaa nooma kulloo banke. Alhaaloo bee, niŋ ŋa wo ke n se kana. N be ali tentu la n na ɲolu, ali la ɲiŋ kafoo miŋ ali ye a loo puru ka karaŋ, a maŋ ke daayira ti puru ka taa gamoo la, a maŋ ke daayira ti puru ka taa siyaaree la. A mu daayira miŋ ti wo le mu ka karaŋ, niŋ ali be ali bulu fayi la ɲoo kaŋ, ali be a fayi la ɲoo kaŋ ka hijaaboo saŋ. Niŋ ali be ali buloo fayi la ɲoo kaŋ, ali be a fayi la ɲoo kaŋ ka tasaloo saŋ ka a samba naŋ jaameo. Niŋ ali be ali bulu fayi la ɲoo kaŋ, ali be a fayi la ɲoo kaŋ ka maanoo saŋ ka a dii laanjurutoo doo la, deemaaroo ka ali yatiimoolu maakoyi, ka dindiŋolu la karambuŋolu joo. Ali be a ke la wo le kamma. A te ke la ɲiŋ kamma ka taa dii moori doo la, ka a fo ka faamaa la ziyaara le siita, walla i la gamoo le siita. Ali i bali ali la kodoo la. Ali i bali ali la kodoo la. Ala be ali ɲininkaa la ali la kodoo la. Kodoo, ali ye a taa depansoolu to baŋ, walla ali ye a soto gaadiinoolu to baŋ, walla ali baadinkewolu le ye ali soo le baŋ. Ala be ali ɲininkaa la wo naafuloo. Wa an malihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu. Kiilaa ko naafuloo, i be i ɲininkaa la, i ye a soto muntoo le, i ye a soto ɲaadii, aniŋ i ye a duŋ muŋ kuu le kono. Maa mera moo be a ɲaa fo la Ala ye, nte taara kaburu kaari la, ŋa n na kodoo wuli kiliŋ, ŋa a duŋ wo le kono. Niŋ ali niŋ ali jamaa baa bota Gambia jaŋ, ali taata, ali ka tara Casamance, doo kiliŋ na ziyaaree taa, ali niŋ Gambia kodoo 10,000 dalasi si fata tasaŋ. Ali be naata, walla 20,000, doolu faŋo ka miŋ dii miŋ siyaata wo ti. Gambia keta dahiya, ali ye a loŋ Gambia dahiya. Dahiya. Wo le mu ate le mu kabsul fida. Aniŋ leeyaŋo ne mu a ti ka ate le faa waati wo waati. Niŋ Senegal te maafaŋo maŋ manta, ali ye kili ka taa dii Tuubaaɲolu niŋ Njaasaan aniŋ Tiwaawolu ɲolu. Niŋ Casamance maafaŋo fanaŋ maŋ manta, ali ye taa talaa wolu fanaŋ te. Kodoo duŋ dulaa siyaata ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. Moolu meŋ be soolaa hani saatee to i te bota daameŋ, wo moo siyaata baake. Kabiriŋ laanjurtoolu to, aniŋ soolantuŋolu to, konkotoolu to, wolu siyaata baake. Alamaa Ala ye n ke kumoo moyilaa ti. Alamaa Ala ye n jeerindi tooɲaa la. N be ali tentu la baake, n be ali suusundi la ɲiŋ karaŋo. Ala ka taa ŋa n na diinoo karaŋ, ŋa n na sondomoo seneyandi fulankafu kuwolu muumee to kew, ŋa n suufoolu seneyandi, n baloolu aniŋ n na maadulaalu, ŋa i bee seneyandi fulankafu kuwolu muumee la kew. I si a je niŋ n niŋ Ala benta n si seewoo. Niŋ moo wo moo faata tawhiidoo kaŋ, i maariyo bi taa aljanna. Kiilaa ye wo le fo sallallahu alayhi wa sallam. Niŋ moo naata Ala kaŋ aniŋ tawhiidoo, a kunnoo be diyaa. Problème te i ɲaa. Fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Silaŋ te wolu ye, aduŋ i te sunu la fanaŋ. Alamaa Ala ye n niŋ ali bula wo moolu kono. Niŋ n futata jaŋ, n be baadiŋolu bee tentu la lamuri kuu ɲimmaalu la, n be n na baadiŋolu tentu la minnu ye beŋo ɲiŋ kiliŋ, aniŋ karamoo baalu minnu be maabeeriŋ jaŋ, a Sheikh Abdallah Sisaawo, aniŋ Abubakar Minte, Sheikh Abubakar Minte, aniŋ Sheikh Jawla, aniŋ wolu toomaalu, ustaadoolu minnu be n fee jaŋ, n be i bee tentu la, aniŋ kaabiiloo alifaalu minnu fanaŋ be maabeeriŋ n fee jaŋ, n be i bee tentu la, Baa Suute, aniŋ Baa Khalifa, aniŋ Baa Lamin Jaŋ, n be i bee tentu la i la maabee la, n be Ala daani na maabeelaa bee ye hayiroo la. N be a fo la subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.